Alderiques d'Asturies. Alcontrámonos na Facultá de Filosofía y Lletres de la Universidá d'Uviéu, onde se celebraron la 37 edición de les Xornaes Internacionales d'Estudiu, organizaes pola Academia de la Llingua Asturiana. Sí, bueno, esto ta basao nun trabayu fin de máster nel que falamos, la investigación trata del estudiu piloto n'asturianu y, bueno, rellacionalo un poquiñín con les actitudes llingüístiques del alumnáu. Y, bueno, l'estudiu fue nel entregu. Les conclusiones que tenemos hasta agora son que participar nel estudiu nun camuda eses actitudes, nin pa bien nin pa mal. Tamién hai que partir que nel entregu ya les actitudes son favorables porque la población ta escolarizada n'asturianu y, bueno, eso ye una parte bona tamién. Bueno, pues la valoración, tamos güei en el caberu de les díes, falta una conferencia final, pero a lo llargo d'estes sesiones, a lo llargo d'estos tres díes, vimos una panorámica científica mui interesante de lo que ye l'estáu de la investigación al rodiu de la llingua asturiana, dende'l puntu de vista filolóxicu-llingüísticu, dende'l puntu de vista sociollingüísticu, dende'l puntu de vista de los estudios lliterarios y dende'l puntu de vista de los estudios culturales. Estes aportaciones van a espublizase en estremaes colecciones de l'Academia y son una aportación más al conocimiento, al estudiu y, en definitiva, a la dignificación de la llingua asturiana. Alderiques d'Asturies. Falamos d'Asturies y n'asturianu.